Qeqq' aammalu isertillugu. Isikkamik arsaalluni pissartanngorniuttoqartillugu unammeqataasussat anngunniuteqqaaratik Qeqertarsuarmi nunarput tamakkerlugu aggustimi pissartanngorniutissapput. Ammasarpassuit træneriarlutik. Taava anngunniuttarput maani kampi ataasimmat kampi marluk. Taava sæsoni naavoq. Taanna aamma pikkunaagilaartarami. Nuummi uumasuutinut iliveqarfittaartoqalersoq ilaatigut aamma takusaqarfigissallutigu. Pingasunngornermi juulip ulluisa 24-anni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Spiralilersuisimaneq pillugu sammisaqaqqaassaagut. Immikkut ilisimasallit spiralilersuisimanermut qulaajaasut Kalaallit Nunaanni Peqqinnissaqarfimmiit paasissutissanik pissarsiniarnerminni akimmisaartinneqarsimasut uani nalunaarusiami atuarneqarsinnaavoq. Uuma suliap qiterpaarnerani nalunaarusiaq 18-inik qupperneqartoq ippassaq tusagassiuutinut saqqummiunneqarpoq. Ilisimatusartoqatigiit sulinerminnut atatillugu paasissutissanik peqqinnissaqarfimmiit atuisinnaanermut akuersissummik siorna septembarimi tunineqartut suliap qiterpaarnerani nalunaarusiami allassimavoq. Peqqinnissaqarfiup spiralilersuisarneq pillugu 1960-imit 1991-ip tungaanut qanoq suleriaaseqartoqarsimanera pillugu paasissutissat ilisimatusartoqatigiit qulaajaanerminni atortussaavaat. Ukioq mannali upernaakkut ajornartorutoqalerpoq. Ilisimatusartoqatigiit ilaatigut ima allapput. Atortussanik takunnissinnaanerinut piumasaqaatit aamma periarfissat pillugit nalornissuteqartoqalernera pissutigalugu paasissutissanik peqqinnissaqarfimmiit pissarsisinnaanissamut akuersissutit ukioq manna maajip ulluisa 24-anni atorunnaarsinneqarput. Ilisimatusartoqatigiit tamanna pillugu qinnuteqaamik nutaamik nutartikkamillu juunimi taava nassiussipput. Qinnuteqaallu ullut arfinillit qaangiummata, tassa juunip ulluisa 12-aani itigartitsissutigineqarluni. Ilisimatusartoqatigiit allagaatinut qanoq takunnissinnaatitaanerannut oqaloqatigiinnerit aallartinneqareerput. Paasissutissanilli pissarsisinnaannginnertik pillugu ilisimatusartoqatigiit sulinertik unitsikkallartariaqalerpaat. Ilisimatusartoqatigiit taama pisoqarnera aamma suliap ingerlateqqinnissaanut nalorninartoqalersitsinera soorunami ajuusaarutigisorujussuuaat. Ilisimatusartoqatigiit taama allapput. Qulaajaaneq qaammatit pingasut missaannik kinguartoortinneqarpoq. Tassa qulaajaanerup naammassinerani nalunaarutip aappaagu 2025-mi septembarip aallaqqaataani naammassinissaa tunniunneqarnissaalu naatsorsuutigineqarpoq. 1960-ikkunni 1970-ikkunnilu spiralilersuisoqartarsimaneranik suliamut tunngasumik kingorna oqallittoqangaatsialerpoq. Arnammi niviarsiaqqallu 13-it tikillugit ukiullit 4500 missaat spiralilersorneqartarsimapput, taakkunani amerlasuut akuerseqqaaratik spiralilersorneqarsimallutik. Ittoqqortoormiormiut Andersen Madsenikkut illuata silataanni nanoq qanillattuissimasoq unnukkut arfineq-pingasunut qiteqqukkiartulersoq aallaaneqarpoq. Assimi takuneqarsinnaasutut nanoq illumiit ungasinngitsumiittoq aallaaneqarpoq. Nanoq illoqarfiup arsaattarfiata tungaanut, tassani meeqqanik arsaaffiup tungaanut saattoq aallaaneqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuussat pisortaat Annette Ostenfeld oqarpoq. Sermersuulli illuatungaani, tassa Nuup Kujataani, nanoq aamma ingerlaartoq ulluni kingullerni umiatsiartunit illuaqqaniittuniillu arajutsineqanngilaq. Kangerluarsunnguup Paavanni Amiitsup nalaani takuneqartoq ippassaq ulloqeqqata missaani nalunaarutigineqarpoq. Amiitsumi illuaqqamiittut nalunaaruteqartuupput, nanorli qanoq qanillitigisimanersoq naluara, politiit pigaartuussat pisortaat oqarpoq. Qimmeq, qitsuk kaniinarluunniit toquppat maani iliveqarsinnaalinngajalerput. Nuummi uumasuutinut iliveqarfik innuttaasut uumasuutiminnik ilisinissaannut piffissami qanittumi periarfissanngussaaq. Ammarnissaa qaqugu pissanersoq suli inissivinneqanngilaq, aasalli naanerani ammarneqarnissaa ilimagineqarpoq. Suliat kingulliit inissileruttorput, suliassaq kiserneruttoq tassaavoq nunataata assannissaa, suliassaq qanittukkut neqerooruteqartitsissutigineqassaaq, qaquguli ammarneqarnissaa oqaatigisinnaanngikkallarparput. Naatsorsuutigaarput 2024 aasap naanerani ammassasoq. Kommuneqarfik Sermersuumi sanarfinermut avatangiisinullu ingerlatsivimmi pisortaq Rudi Birkedal taama oqarpoq. Isikkamik arsaalluni pissartanngorniuttoqartillugu unammeqataasussat anguniuteqqaartarnerat nalinginnaavoq. Ukioq mannali allaanerussaaq. Angutimmi isikkamik arsaallutik Qeqertarsuarmi nunarput tamakkerlugu aggustimi pissartanngorniutilerpata peqataasussat anguniutigatik nalunaaginnassapput. Angutit arsamik pissartanngorniunnissaata allaanerusumik ingerlanissaa Kalaallit Arsaattartut Kattuffianni eqqartorneqarluareerluni aalajangerneqarpoq. Anguniuttoqarani peqataarusullutik nalunaartut tamarmik peqataatinneqassapput. Iligikkaallu qulit peqataassallutik nalunaarsimapput. Anguniuttussaagaluit tamarmik apersoriarlutigit aperivagut qanoq issaneraat toqqaannaq. Klubbi tamarmik aperigatsigu toqqaannaq Qeqertarsuarmi nunatta pissartanngorniut qanoq issaneraat. Peter misiliivoq, aammalu isertillugu. Nuna tamakkerlugu pissartanngorniuttariaatsip allatut ingerlanneqartalernissaanik misilittaaneq assigiinngitsunik peqquteqarpoq. Timersoqatigiiffiit allatut Ilusilimmik pissartanngorniuttarnissamik ujartuisimanerat ilaatigut peqqutaavoq. Peqqutaavoq aamma soorunami akissaqarniarneq klubbinut assigiinngitsunullu. Ukioq ataaseq imaluunniit qaammaterpassuit træneriarlutik. Taava anguniuttarput aamma kampi ataaseq aamma kampi marluk. Taava sæsoni naavoq. Taanna aamma pikkunaagilaartaramikku taava ukiorpaaluit tusartarlugu piumasoqartartut taamatut taama misiliivugut massakkut. Anguniunnertaqanngitsumik pissartanngorniunissaq siorna pissartanngortuni, tassa B-67-imeersuni sungiusaasup ajunngitsuusoraa. Arsaattummi ilai anguniuttoqarsimasuuppat pissartanngorniunnermut peqataanngitsoortussaagaluit takutitsinissaminnut periarfissaqarnerarpai. Peqataasussalli iligikkaat qulit qanoq naligiitsiginissaat eqqoriaruminaatsippaa. Men i GM hen over 2 uger er også meget, og det bliver rigtig mange kampe. Sapaatip akunnerini marlunni pissartanngorniunnermi unammeqattaartoqangaatsiassaaq. Ilaqassappullu immaqa allatulli unammillerluarsinnaanngitsunik. Nunatsinni arsaattartoqarneq eqqarsaatigissagaanni tamanna aqqutissaasorinanngikkaluarpoq. KAK-mili siulittaasoq peqataasussarpassuarnut qilanaarpoq. Arsartut immaqa ilisarisimanngisagut aamma nuannaarunartippara takunissaat. Talenterpaaloqartussaassooq pinngitsoornani. Taavalu landstræneri aamma Morten Rudkjær malinnaasussaagami aamma taakku aamma pissanganaqutaassapput. Aggustip aappaaniit aqqarngat ilanngullugu pissartanngorniunnerit ingerlassapput. Peqataasussat timersoqatigiiffiit assigiinngitsut qulinninngaanneertussaapput. Unammisaqattaarnerit qanoq sakkortutiginissaat B-67-imi ilisimaaraat piareersarluarsimappullu. Ja, vi har forberedt os rigtig godt, og Piareersarluarnikuuvugut sivisuumik ajunngivisumillu aallartisarpugut. Sungiusaasutullu ikiortiga Nikolaj peqatigalugu piginnaaneqarluartunik maanna toqqareersimalikkatsinnik arsartussaqarpugut. Pisarneq malinnagu allatut ilusilersukkamik pissartanngorniutitsinissaq nunatsinni arsartariaatsip ineriartortinnissaanik anguniagaqarnermik peqquteqarpoq. Qaffatsinnissaanullu anguniagaqarnerup peqqutaa tassaavoq CONCACAF-imut ilanngunnissamut qinnuteqarsimaneq. Klubbit mesterinngortut Kalaallit Nunaanni CONCACAF-imi ilaasortanngortut taakkua Champions League-eriarsinnaanissaq. Nations Cup-erami ilaalissuugut. Nunarsuarmi mesterinngorniunneq anguniunnermi ilaalissuugut. Tamakku tamaviisa ammassapput nalinginnaasutut nunatut isigineqalissuugut sporti imaluunniit arsarnermut tungaatigut. Assersuisui piareeqqanngitsugut takusinnaavarput. Atorluavillugu. Målmand kiserngorullugu isertippaa periarfissingavillugu. Nunatsinni isikkamik arsaalluni pissartanngorniunnerit KNR TV-kkut aallakaatinneqarumaarput. Frankrigip præsidentia Emmanuel Macron Paul Watsonip Nuummi sapaatiummat tigusarineqarneranut tunngatillugu akuliuppoq. À la mi-août, on doit être concentré sur les Jeux. Et puis à partir de là, Emmanuel Macronimmi danskit oqartussaasui avatangiisit pillugit ilungersuutillip Canadamiusut Amerikamiusullu innuttaasusiliusup Paul Watsonip Japaniliarneqannginnissaanik aalajangeqquai. Frankrigip præsidentiata allaffeqarfianeersut taama ilisimatitsisut Frankrigimi nutaarsiassaqartitsivik AFP allappoq. Tassa Paul Watson Japaniliarneqassanersoq eqqartuussivimmi aalajangerneqartinnagu Kalaallit Nunaanni aggustip 15-iata tungaanut tigummigallagaassaaq. Paul Watson Japanimiut sikujuitsoq Kujallermi arfannialeruttorneranni akornusersuisimasutut pasineqarluni tigusarineqarnissaa Japanip oqartussaasuisa 2010-mi naalakkiutigaat. Pisoq malinnaaffigigini Danmarkillu oqartussaasui pisoq pillugu attavigigini Macron oqarpoq. Watsonip iperagaanissaanik Frankrigimi nittartakkakkut atsiornernik katersisoqarpoq, atsiornerillu 388.000-it maannamut katersorneqarsimalereerput. Uumasunik illersuiniattut ilisimaneqarluartoq oqallisaaqisorlu aamma Frankrigimeersuusoq Brigitte Bardot akerliuttunut aamma ilannguppoq. Paul Watson Japaniliarneqassanersoq Danmarkip inatsiseqarnermut ministereqarfia aalajangiisussaatitaasoq Kalaallit Nunaanni politiit ilisimatitsipput. Paul Watson Japaniliarneqarnissaminut pinaaserpoq, Japaniliarneqarpallu tamanna inuttut pisinnaatitaaffiit pillugit Europami isumaqatigiissummik unioqqutitsinerussasoq. Japanilu isumaqatigiissummik taassuminnga eqquutitsinngitsoq taassuma illersuisuisa oqaatigaat. Et donc, Tamakkuupput ullumikkut pingasunngornermi Qanoruumit nutaarsiassaatigut. Aqagu nalunaaqutaq taamaalinerani nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.